Igo litukolia Jumatatu etokona na constituency ya Bonchari na Bugirango, South Mugirango. Litukelio abobisa bane bonse bae bursary ntobwate chi ward bursary committee tugatwara na county bursary committee na abobisa bane bonse kurwe county waje gutenera exercise kigyo kona na bursary. Litukolia kabire etoje koena na constituency ya Bomachoge Yons chache na Borabu. Litukolia Tuesday. Boigo litukolia gatatu etoja koena na constituency ya Bogetutu eli alenge Bogetutu Rogoro na Bogetutu ya Mate, Kitutu chache South na Kitutu chache North. Lituko lia Lamis etoja koena na constituency ya constituency ya Nyaribari Masaba na Nyaribari chache. Litukolia Alamis wiki egoja. Litukolia Ichuma etoja koena na constituency ya Abobasi. Igo asama tukatano okonyora tuakore chikodi chonsi P45. Lakini bene enta etote banga chief abantu ba CHPs na abaire liba gali abene kondigeli abana bali abatabwate abayiboli bonse tokuruka total orphan na boigo na bali bande bali partial orphan na bali bachande gitemono ase chipasara chikoruku elimu na simba abana bali tabwate bayiboli pi batari kwenyara na enda abana tokona na jibasari bonse ntaitote bana abana ba form 2 form 3 na form 4 na uboka bago toka litukolia Jumatatu, litukolia Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ichuma. Abana wa form 1 ndayitemba saba mwensi ipi inwe mo mpaka mwajoin school tumaja kora chibes kyatigaire tobaye esibali batatu ale abayiboli nko baboli mwira abana baine school bese chinchiko yernyara waka na school fees yonse chirinke chigotoka litangane tokora abali ba bwate emechande menene yo waka na school fees. Igo ndaite kubole abantu baito mo basa kubwati bintu bigendrete nywete abantu mbagonya woncho kana bali batebrenge ward teye to kora itukolimo nande bali mugonyara mutaite koleta esagasaga exercise kie basa imoko nyara emogo chanda abana inchi mo so chanda abana inchi basoke kuru nyumba cyabo itukoli yabo litaraika. Igo ndaite otebanga ngirolere buya ngali itukolia Jumatatu Mbonchali na South Mugirango. Litukolia kabire Jumanne ne Bomachoge chache na Bomachoge Borabu. Litukolia gatatu koba Bogetutu chache North na Bogetutu chache South. Litukolia gata liakane ebe Nyaribari chache na Nyaribari Masaba. Litukolio mweli ryechuma likoba Bobasi. Igo abantu aminto gaki chiform nchisaine muntu tayo uramisi form eto apply aba MCA bonse 45 ndati kwa bolinga ki motoke litukeli basari esechi wodi cheno motokororo mu make sure nga chibasari echi abantu bayiro tindigo chikwa monto maru chiform echi chobisiane no ekoba ekiagera abantu bande mbabwate echi chenyinge bataite koa abantu gete banjiriritie ekena takuru bene bochia sabantu aminto ande mbatakiro mwaka omuyomya amanganande ngoja kubatebinde nga kitogendrete go chimoto igo ebasari ngwanza tore kurwe wiki ne chinet chiranatebete ngwanza ngorutwenge Jumatatu na beranyalekane ikiera ntoranyora chons koru Kemsa na botorasku go chimoto naende na murato elibaga ekiagera nabo kirabenchirwe ewiki enye mpaka Ministry ya Health ya confirmed 90 indie bago cha kutoka ground. Chineti ekiritwa enkuru Jumatatu tuanyolre chineti kiri wikomne monchreika ntubwate chineti 1900 na karibu na 90
na 89 igo chiri bwikomne mo nchiraika na ende ne serikali ekere kuru rasmi twaro mupango ntokonyara kora bintu nusu ewiki yero motu ntoje to communicate it ko official gose kamiri elireto koina na chinet abantu aminto mobe na subira ebinte inko bikoratole mbono twasoira omwaka omoya abantu bali bande banjete konya kurtamagena ngo denga kanyika nkoros tuli gusi yetu abana nkonyo abali basari bagende school kanyika onye tubwati gasi okora gasi ogokora tiagwanza kungaina abantu baje chioffice cheino ngane mokoru mo MCA tayo koru basari ne county government ekoru basari inchemno mo governor oino committee nchiro committee nero ye ward na ero ye county igongo wadenga kanyika wansa Jumatatu ngwanza tulegas ne chipara chons wikinya ekartogenda kwena na jibasari na ende kolonji tori chipara chiatigarite chons chirosigwe bono negasi yoka manganande ntu ateba tuatigire oso mwako oli etete nyasanya ago tokonyo so mwako muye mbia mono nyasabe naino